Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 21 khou riulou da re. Asai tuang episode khatni meic guayna king ncham khatni thay ncham nuh khang twna aniu tuang guest khang taw taw CRPF tuang Assistant Commandant swna bammei aniu rui chakhwang swmei Sir Meihuanlung Pamei ta meic kaguayna khang present swloumei tuang e. Kumna, Sir ta ni mpeyna kha thuanc ku the. Mpeyna kha, tin kanmei tuang khwang ganv khou, kaganv khatna si rey palouna aniu tuang viewers nunc kadai swna thauna bammei youths nunc khang katina sini inspiration lat tow pung e twmei le lwm gaymei kazauhna mi tuang interaction hei kumna phungc guangloumei tuang e. Kumna Sir tuang lam khou katina kha self introduction swna meic guayna rui thay gay nuh khang kumna salou rey po. Gay the, thuanc ku the. Kumna sei tuang interaction khou tuang introduction katina salou puni the. Azanc hei Meihuanlung Pamei tu the. Ai hei born and brought up in Tamenglong. Tamenglong khou rui kumna dai thau pi tuang the. Originally Dailuangmei e. Ki thu launa khou rui na Tamenglong ward number 3 khou lung thau tuang the. Schooling ni kumna Tamenglong khou sin ku the. Tau hei class 10 phau hei United Builder School khou kulou e. Class 10 phau kulou the kumna 2005, 2006 tuang batch the. Kumna class 10 tei first division khou pass lou the. Pass loumei tang class 11, 12 tei Patkai Christian College khou, Dimapur khou tei kulou da re. Kulou dana hei ta pass sw tamei tang hei higher studies khang Delhi khou gu da the. Delhi khou guna Jamia Millia Islamia twna Delhi khou nai e. Hei pu tuang college khou tei aruna sociology honours khou takei da the. Takei damei tang tei alauna khou rui na competitive exam thau khang sama tu the aniu alau bam dau tau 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 ni kumna tanana bammei competitive exam tu e ta thu IAS niu sama IAS exam twna sin sa hei. Kumna IAS exam hei apu swmei kamei rui na kumna kamei ni sama salou ni e pu ni kamei hei district tuang DC office khou kumna kamei Lambu khou rui, Lambu, khe UDC khou rui thauna superintendent swlou kumna SDC swlou, SDO in charge ni kumna phungclou e. Kumna ku tim khou kamei hei competitive exam tho DC sw o kumna kai thei sap sw o twna kumna alauna bam dau rui na katiulou e. Tiuloumei luan khou tei kumna alungning khou ni exam tho ni the, IAS officer sw ni the twmei tuang lungning tei alauna khou rui kumna nai thau e. Delhi gutmei ta, Delhi gutmei ni hei tuang aim ta naina gut tuang the. Gutna graduation luaimei tang hei ALS twna alternative learning system twna kumna tana bammei, sidau ni tanana bammei hei pu tuang coaching institute khou tei guna ai hei coaching loulou tuang e, IAS UPSC khang hei loulouna kumna hei tei 2011 12 dak khou kum loulou tuang the. Louloumei tang tei luai pat ra twna exam hei tholou kho twna exam hei tho thau the. Tho thauna IAS ni, IAS exam sama salou kho, UPSC, IAS civil services exam ni, prelims khou liang kanailou e. Kumna hei thu, hei tang khou tei exam naimei guay tholou e aniu. Exam thau nina hei dau tei competitive swmei kumna kai thei ramh khat guay rui ni de twmei tuang lungning naina bam timei thu exam every Sunday hei exam thau tat tuang di hei. Kumna tholou e, bank tuang tholou e. Kumna kaguayna hei kumna thau kei pi tuang the. Kumna thau bam ganv khou tei MPSC ni ai tholou de re, MPSC ni mains thau liang kanei kathumhlou e, 2014, 13, 14, 15 hei da khou tei kumna tholou gay tuang e. Kumna bammei da khou tei bank tuang ni ai salou kumna bank tuang ni exam thau e thau ganv khou tei. Hei dau tu bank, United Bank of India twna Tamenglong khou ni bam nailou e, hei pu tuang khou tei ai thau pat tuang e. Thau pat ganv khou tau sama sw kai dat pu ganv khou tau hei CAPF AC examination twna nai e. Hei pu tuang exam hei 2014 tuang exam the. Tuang exam hei pat thena apply swlou the, apply swlouna exam hei thauna 2015 khou result pat the. Result pass sw the twna, clear sw the twna result patmei ganv khou tei UBI tuang ni kumna bank tuang taanv ni kumna thau pat cham kanei nai ka same year khou thau pat tuang the. Thau patmei ganv khou kumna Mi lungning officer sinmei de, United Bank of India tuang ta ni bank PO mei e, kumna, kummei ki thu, aniu rui na, sibai ta rui thei gay ranv pun the kum mak ge thei officer ling ki ho, government khou swmei ta rui officer mei khang proud swmei tuang nai thina. Bank tei aniu rui forgo swlouna. Kumna same year 2016 khou tei. Kumna CAPF, Assistant Commandant CRPF khou tei kumna basic training khou kumna join sw tuang the. Kumna tau tau hei kumna Assistant Commandant tau ni kumna sw bam e, tingkum ruh daw hei kumna tana bam tuang the. Tuang lam hei sam a. Mpeyna kha thungc ku the sir na ni kumna cover ni kumna swlou gay kan the. Hei khou, tau exam thamei ai ni, tau aniu mei guayna prepare sw bam pang ni exam khana rakmei kumna gayna ni kumna tha the. Kummei luan ta sir na ni kumna share swlou kan the. Tingkum gay si thu tha bam ni achieve sw taw makmei kan ta ni kungsimei azuh ni riu kan the twmei ni lwm the. Kumna tau, sir tuang pari luan khou kum e ta ho, hei military bak ni gut thu gut ni bam khung de tiki ho, hei swrap ni he twmei ho ramh khe na ni option kum aniu khang guang guangmei tei twmei ta ni kumna chulou the. Kummei luan khou ai thaylou nimei rui tau ho 10 years na service khou kumna serve sw guang he. Hei khou nang rui na join sw reymei nang tuang perspective tei lena tau ho 10 years tuang experience nai dammei ganv khou, hei uniform piu dammei ganv khou nang tuang perspective kalaimei kummei ta ni. First khou tei swna ho aniu khang achieve sw tawmei ramh ge tha officer khat tuang mentality khou ni kum gut bam nuh e kumit ki tau ho, tingkum hei san taanv guang dat kanmei ta ni. Tina nang ta shape swlou ta ni, share swlou ta. Kadai swna aniu ho civil tuang line khou ramh tina thay tang mak khe, civil tuang line khou rui na gayna public ta ni deal sw the. Kum tina public interaction ni gay ranv khou ne. Ki ho hei tuang lam thu aniu sa khang thay mak khe. Kumna tau ho aniu ho uniform service khou gut the. Aniu kakhun khou sa e thei aniu hei first generation. Twni swan e pou tuang grandfather ho, twmei hei DSP ni sw tanglou e, state police khou ni. Pou, aniu thay, gandauh pang ni thay bang gay khou ne, Daisin twna MLA phungloumei pu tei. Pou ta the kumna kamei hei ni swlou e, ki thu hei katuang generation tang tan the, kai tana kaikhun khou thu sei mak da bam tuang e, hei tang ta aram chaklou khou ai reymei da the, force khou gut damei hei. Kumna alau ni alau zay tina khun the kumna aniu gut rap tu khou thu, meipum gay thuna nai twmei ganv khou timei thu ni. Bui sibai swmei ni khou hakmei tuang de aniu Tamenglong khou sibai pang ta ni how gay the aniu ni disturb area timei thu CRPF, Assam Rifles kumna bam a sibai active swna bam ta ni howlou gay kum timei thu aniu inspiration khat thu sibai sw nimei tuang lungning ta ni kumna pat da tuang ni. Aniu civil service tau IAS, MCS heina ramh mak ge cho baihmei tuang option ni aniu officer ni baihmei khou ni sw bam nuh ding cho twmei tuang ta naimei khou ta kumna gut pi tuang the. Guna aniu tuang perspective tu e ta thu tau kumna taanv hei kumna taanv guangmei tingkum ruh daw guang the. Guang ganv khou military service khou rui na aniu khang demand baina kumna nai e. Demand baimei naimei twmei kabau ki thu hei hei duty on duty di hei atau hei leave khou bam puni aniu hei on duty de. Chum mak kha nang tuang normal daily duty khou ta nang ta relief how e pla di hei na ni uniform service twmei ho 24 hours tau lak ai hei tu ta kading khou recall swna tarap pun tuang di na ni. Mi tuang nai the active duty timei thu. Kum ganv khou pharak sek tu thu nai e. Twmei kabau ki thu aniu tuang kaganv hei duty khou di the kaguayna 24 hours hei. Kumna aniu tuang baina sibai khou gu nimei guay thu aniu perspective ta salou nimei rui thu aniu fully dedicate swna gu khang ge nai. Lam ki thu sibai tuang hei aniu kalanna talouna ding bang ho. Sibai sw taanv ta tuang ramhmei na kalan chaeng ramhmei na 12 hours duty ramhmei na ni. Kummei na full duty di the, aniu duty ta kan e ta thu aniu Kashmir khou ni bamlou the, lwmmei bam chaeng bam Central India khou ni bamlou the, kumna tam guang khat chumei ta ni aniu feel sw thau the. Chu bam sina khou ta aniu zing nganv chu bam sina thaek ta nuh mak khe na ni. Na khang ki operation khat ta kai bam tu e ta kumna chu ni nap tu ni tu mak ni aniu kumna hei bam khou ta bam bam ni di na. Kumna challenges ki nganv nai de. Kum timei thu aniu tuang perspective tu e tu ho aniu khang ho taanv ho sibai chumei taanv hei gay hak de. Kandih ta gaekmei taanv the, kumna hei tang da ruina aniu kandih khou ni mansei pang ni aniu ta chakhwang swm tuang nai kalam ki thu full duty swna ta bam timei thu. Kumna gay hakmei tuang taanv de, kumna ai ruina salou atuang perspective khou rui swna thu, gulou rap tu khou ruina ho kalai, kalaimei twm kiu aniu civil life khou ruina sibai puan piu rap tu timei thu aniu khang kalaimei tuang nai hei na ni, aniu tei khou civil ram khe, responsibility khat nai tuang. Sibai twmei thu duty khou ni, on or off duty ni, ganv kathuic aniu ngak mak tha nuh mak tuang, aniu tuang integrity, responsibility tei lat sa zin sa zau ta mak khang kumna kathei ni, kandihmei ta ngakmei taanv taanv timei thu, khatni officer khat sw dat timei thu, aniu tuang life responsibility kumna ka nganv nai e. Hei ta de kalai hakmei tuang meic officer sw bam ni, aniu chum mak kha rifleman sw bam ni sibai tuang panty khou thu officer sa e puan piu than thiak thiak ta bam e na ho. Training ni ncham de, duty tatmei phakem phakhat ta tha, officer ni phakem phakem ta phakhat ta muai, KG pung phung e ta officer ni KG pung phung muai. Kumna sibai tuang khou thu officer le jawan kakhou difference hei duam mak ge. Aram chaklou khou thu kumna aniu kumna officer hei ki twna kumna bai la lan ni swmei tuang ni, baina meic ram khou ra sibai pang le na baina sw hakmei tuang ni mak ge. Chum mak kha duty tuang structure khou tei commanding khat mei ganv ringu pha khat ta khou tei khat thu command sw mak tha nuh mak ding la kum twna kumna swloumei tuang e na kumna ninglou e kumna. Aniu khou thu kumna khang swna thu kumna perspective tu e thu kumna officer sibai tuang officer swmei hei ni gay e kumna kazauh nimei baihmei ni na gay the kumna karamna gu gay o twmei ki thu full dedication khou tei half minded swna hou gu re ta hou kungmei tuang riu puni twna kumna salou ni tuang e. Mpeyna kha thuanc ku the. Sir tuang gaymei azu sa kakam ta points kasa kumna ni sa kaluai la da ni e twmei ho. Reymei khou tau kaikhunc khou rui swna ho apou swlou bam si tau sir khou rui kum ni military khou gu datmei twna saloumei ta. Military ki ho aram Tamenglong khou ni kumna kazauh mak gay de ki. Aram Tamenglong na ramhmei aniu community sa khou kum sini assistant commandant swna hei tuang prestigious sw kamei exam tha pana gut ma mpeyna limited sw hak e twna kumna thay ni thay hak mak tuang ni kumna taw taw swna ni kumna tha pa gay ram ge. January khou ta kang khatna ho aram Chulutmei khou nge join sw khang gut kanmei ta ho ni kumna thaylou e kumit ki. Hei a gay hakmei tuang e pla ti ta kaikhutmei aram Deilongmei khang a ramh makmei ni aniu tuang community hei ni gay hakmei twna kumna salou ni e. Kumna khat da ruina tau sir ruina rank bai bai bam sini job structure de na saloumei ta kum officer khat commanding sw bammei khat ruina kum humble sw hakmei tuang mindset nai bam ta ni meic guayna khatni exemplary swmei e twmei ta ni kum laalou ni e. Meic guayna ruina ho tau military khou ramh the uniform sw kan e thu pura strict rules khou ramh ge tha order rana kum sw bam ni kum mek mit ki sir tuang mentality ta ni ni meic guayna khang gay hakmei tuang perspective lelou ta ni thuanc kulou ni e. Kumna gaymei azu ni sa kai kan the kummei khou ta meic guayna ruina ho kahawmei taanv khat swna bam sini join swmei ta ho kungsi na ni process ramh ge ta tha hei tuang preparation ta ho kum zaeng ruina tin na kha han kailou dana sir tuang preparation ganv ta tuang strategy puni kum ge tha nang khang hei thiak sw khou rui khang ho effective sw e twmei ta aniu tuang youths pang kabam bai bai khatni the tau mainland tu ni the kum aniu exam tha tu bam gay tuang the mit ki success rate hei kai hak bammei na ni sir tina si tuang strategy ta ni share lou po. Sama strategy exam thaumei tuang lam khou kum ge tha aniu profession choice, sama profession tu khou career choose swmei hei strategy ni na hou nai de. Aniu ra theoretical twna sw khou thu strategy tabui zina ma kai nganv panuhmei tuang nai e. Mei ki ho ai swna thu basic khou kumna hou lwm e basic khou. Aniu strategy ta bammei ta sama zat thangna salou tu e thu aniu student khat khou hei aniu mentality hei chup chupmei tuang concentration kum mak ge tha determination khat nai khang ge nai. Lam ki thu aniu alauna khou rui aniu tuang society hei katina social swmei e. Kaikhunc khou guang e thei aniu pupouc pari kum mak ge thei leikai pa bammei pari kumna ro gayna kumna sw e, ravkai ta re thei ravchap pari kumna ta dat kan the. Chakin swmei tuang aniu khou kumna gay mak e kumna career za thang hei thei aniu khou a family khou ra aniu ta katiuloumei kumna ta katiumei tu ne khe kamei ki thu hei bang ta, tabui so khou tu inactive learning tu khou ni ni, active learning school ta bammei tuang ram ge ki thu aniu environment na kumna e. Kummei zaeng khou rui na kadai sina exam thau bammei guay khang salou nimei thu kumna aniu hei latrik khou poran khang thu ge nai the, poranmei twmei kiu consistent swna pou khang ge nai. Aniu sei timei khat, mak the bu khat palouna nuh he tu nuh mak tuang. Exam hei aniu pou bam ganv khou ni kumna aniu hei tingkum kathumh padeih hei kumna latrik hei kumna pou chui sina palou e. Normally aniu poumei hei 5 hours daw kumna pou ra tuang hei timei khou. Exam kadai sina, exam mei na guang hei tu e tu thu, at least 10 hours daw kumna pou mak ganv nai. Hei ru pakumei ta na gay de kamei ki thu average ta 10 hours kumna latrik poumei ganv khou tei preparation sw bam daw tu kumna palou gay tuang e. Kadai sina thu aniu tuang ai rui ni de twmei tuang lungning nai kan e tu e ta ho, aniu khou guang khatna sina wat mak ge aniu ni meiram kumna bright sw hakmei student ram mak ge. Pass sw guang bammei guay hei kumna kaganv kat pat ram mak kumna pass sw mak tha nuh mak ge. Meic lung gaymei khat naina ni, mak ge tha achievement khat thu ai mei khat thu sw ni de twmei tuang lungning ta, aniu babaihmei taanv ravkai ta bam puni, tabui khou ta bam puni, heipu tuang lungning ta khat sina lou key mak khang amu sui suilou nuh mak tuang. O, sei ravkai ta lou kan hei kumna ta sei bam khou social gathering ta lou kan hei gay the kumna ta thuan the rap next ta aniu tuang aim khou ta kumna ta gut rap hang ge nai. Hei tei tina kha aniu khou aniu tuang aim tei khat sina patlou mak nga, aniu tuang kaganv ta piu suina piu e ta thu, mak guayna guang ta ngam pun de, latrik heimei puna pa bammei tuang exam sek ni nai bam khou ne seat rau lang e tu e tu ni hei langmei puna pa rap puni hei kiu ho. Kiu ho exam hei mak guayna khang nuh khang ho tiilou tuang de na. Aniu ST reservation ni kumna nai bam ngai de kumna khou ta, khou ta tap ta hang a ta zuang pung sung hei hak bam khou ni ge mei aniu rik pou ranna kaganv ta piu suina piu ti tha exam thau pat puni de. Kumna determination kumna kaganv piu suimei hei ta nai ta thu exam hei mak guayna thau pat nuh pun de twna kumna ai thu kumna kakhan e. Peyna kha thunc ku the, hard work, determination, consistency, time management ni kum khang thena ning e. Kumna sir na sa kanmei khou ta, aniu social activities hei peyna gay chang the. Kumna social activities kazauhloumei thu kai mak tuang ki kai han guangna si winter aniu celebration ta la ta fever kha bam kana kani di na ni. Hei ta rui na ni niu kukmei ni khang hei twmei ta ni la tau the aniu socially, emotionally attached sw lang ta khou ta rui ni khang e twna ta. Kumna sir tuang important sw kanmei khatni nang rui na tat gutloumei share loumei ta thunc ku the. Kumna tau, exam khou sa kai ri tho aniu tau ching khou ram the nam khou rui lung nga bam pang ho taanv taanv ge tu si kumna tana lung de. Kummei tiki tau exam thamei kummei kum the city ta lung ho kaniw tuang purit ta bai hei na ni, latrik pam tuang stress bai he, aniu kum hard physical work taanvmei sung ho bai kum zang rui na. Kum exam khat kainung corner khat khou dung a pa bam khou ta rui na military join sw khou ho, physical fitness kage nai na kumna tat gut de hei na ni. Hei luan ta ni, hei tuang transition ta ni ram than tuang training experience khang sa, ryanra haklou kanmei ni enjoy lou ni kasa ni share lou pum guayna khang. Ai gutmei hei CRPF tuang Assistant Commandant kumna ta Central Armed Police Force tu hei CAPF twmei ta ma sa hanlou da ni hei. Central Armed Police Force the heipu hei, dau hei Delhi Police ni kazauh e. CISF twna Central Industrial Security Force twna nai, BSF twna ni nai the. Heipu department padeih pungu tuang hei CAPF exam bang khou UPSC rui conduct swna kumna recruitment sw tuang e. So han gay dana heipu tuang hei aniu, ai ni heipu tuang exam, sibai tuang exam lam hei aniu ni thay hak mak ge. Delhi khou khara thay tuang de, lau khou thu kummei tuang exam nai twmei ni thay mak ge na. Kumna gutmei hei sibai twmei thu, otau AC tuang tu kani tha kumna thei officer tuang chu e tu ho. Officer pang ho recruitment tuang criteria ho tina kha, sibai pang sung ho tina kha aniu khang easy sw mai na ni, elai mai e. Kalang thu aniu tuang physical test khou e, Wa 800 meters na de pakmei ni. Sibai pang e ta kilometer pung pak na. Kumna officer tu e tu 800 meters pak ge, high jump nai e, kumna long jump kumna nai e. Hang kummei pang ta, tina kha criteria ta officer tu e thu ano mai lou e. Ta recruitment tuang standard the. Kummei ki thu training tu da kan e tu e tu ho. Aniu rui ninglou mu, officer kumna sa ra be ai ta thay pang ni de. Sibai tuang officer ho nungai khou ning hei ta office khou dungc a, sa bam khou ni officer ding ki. Ni, tana mi khuay the da bam la, nap ni meic ram rui ti tu bam ning ho nai ding la. Kummei tuang aniu khou na gay na si, sibai officer nungai tuang hei na ma sa gay na. Ki ho, sibai twmei hei, kalung khou tei struggles kummei ta challenges kummei tei kat patmei ni, talan patmei nganv nai e. Kumna basic training lam kumna salou de ni the, exam tha patmei tang tei basic training ai ni tuang. CRPF Academy khou, Gurgaon twna hei tau, tani kau e tau hei Gurugram twna kau e. Du bam khou tei, tingkum khat, more than 50 weeks ta kai tuang the. Khou tei guayna physical, khou rui thauna intellectual kumna kai thei meditation tuang, kumna kai thei management tuang, leadership tuang, kaguayna kumna, kumna adventure tuang, kaguayna kumna cham e. All round chap chomei cham tuang the. Cham chui hang chamlou de basic training ni ban khou tei. Kumna, tingkum khat kumna talan patlouna, kum guang pi tuang the. Khou ta kumna kai kaku. Kum i dau tu ta lau ni lau mai twna kumna ryanra bam sina kumna makhang kathiak khat ni, recover da katumh tuang. Kumna nungai sina ni kumlou e. Kumna, kummei ki thu sibai tuang ho basic training luailou rap twna physical sw dam khe tum tuang mak khe. Basic training luailou rap. For every posting, Kashmir khou bammei thei, kumna kai thei Chhattisgarh khou bammei thei, Maoist tuang problem nai twna Chhattisgarh khou ni kumna, aniu hei kumna tan tan gay. Manipur khou pat re the North East khou ni insurgency problem nai twna kumna, khou ni theatre baina nai ta the kum ti mo training kabam kabam, katuang vegetation, terrain ta bai bai, temperature bai bai timei thu training ta kumna ta kai bam tuang de. Ongoing process de sibai tuang khou e. Every year kumna the every posting ta ni mu khou kumna training ti da ra tuang e. Kumna ti da ra mei hei kumna. Kung si simei kania, riulou de, Cobra training twna kumna ni talou e. Commando training the. Kumna gang khou tei. Training twmei hei khou e, tina kha strenuous swmei mei training the. Khou hei, aniu ta nap pumei ganv ti tu taram mak khe, thaekmei ganv ti thaek mak khe. Hei to khat kumna, to khat kanei kumna, twmei gay si kumna ta kai ra tuang he. Kumna zingbangc chaeng pung bro, pung khat pung nei khou, niw ta chiang thau puni he, pung khat chiang khou chip chung ni, lom taruh pak puni he. Tipak tuang di he, tipak tang e tha kumna, khat ni exercise khat ti sw dat puni the. Sw tang tha kumna, mung sat chaki khou nap tu ni ganv ta ti tu taram he, pung khat thang ti tu puni the ni. Tang the exercise khat sw dat kumna, niw taram aniu tuang natural biological clock ta kumna, tina adapt ti sw khang ta ni. Sibai tuang training hei kumna, sui si tuang e ni kumna, kat panmei gay si de. Kumna officer sw bam ni, tabui sw bam ni, kum zaeng khou rui kalou swlou kum ta full dedication, dedicate swna, la khang kiu military line, CRPF kummei, kumna the army kumna khou gu ne tu e ta thu. Masai hei, lungning khou, ai, ram guayna ai, taanc kei ni he. Kat pana taanc ni he, sacrificial swmei mi tuang ni. Mentality saek naina, fortitude, attitude saek naina ho. Du khang ge nai tu bam te the kumna. Training hei, kukmei ganv nai e, laimei ganv nai e, kamei kei thu kumna nungai si dam tuang ni nai de. Mei tuang senior pang ni the, mei guayna bat ta cham mak ngai tuang the training tu kan e tu ho. Sibai pang le kumna phey kiak khatna niw ho ground sheet twna sw e, ground sheet niw ta kumna bam la rap, kumna dambur tu la khou kumna ta, aniu khou ho baibok tw ni sw e ni. Kumna niw tent ta lana kumna ta phungc la kumna ta gay ta kumna num khou kumna siam lana kumna tingriu ni, tingriu mak ni ni. Kumna tingriu e ta kumna zip mak nga dungc ni. Zip kai nuh mak ni la ting tin tho. Kumna sibai pang le kumna zip cham kumna naganv suang cham mak ni. Kumna ta bang e camaraderie ho nai e. Kumna training twmei hei rin rin romei tuang. Ki nungai simei tuang ni na ta chakin swmei tuang khatni nai dat twna ni. Kumna niw ra kaguayna tei ryanramei khang chak ti mak ge tw ni. Kumna sibai tuang hei kumna kung hakmei tuang mei ge, mei guayna taanv nuhmei tuang taanv de. Kumna main swna ho aniu mentally ni, aniu ready sw e the. Sibai tuang taanv ni nungai si de, kumna mei guayna taanv ngam ma taanv nuh de. Kumna training thu kumna ryanramei mak ga ni nai bam nuh the. Hei thu kacha di the. Kumna aniu bi ding khatni guang ta bam ni the ni. Neih tan bam tei ni kumna dui zang mak ni ta bam the, dui maek ni survival twna kumna training ni nai e. Hei tu khat daw ni. Aniu hang packing katina kha tiilouna hei ta phung ama survive sw khang di hei 1 week daw ni. Kumna num ga tam palou ra tha kumna aniu rana kumna hei ta ra tubiu zangbiu khang mai ni tii dat ram mak khe ni, mess na na wan ni tii guang dat ram he. Aniu rana kasiam ma aniu tau la khang kiu, Discovery Channel kum kha pa bam gaymei ni, Bear Grylls tuang kum ta ni sam ma sa e ta kumna. Ta bam gay tuang hei ta mei guayna clear picture ta hum guayna ru how tang ti maning la. Ta bam pang ru thay tin the kumna. Nungaimei tuang ni nai the, ryanramei tuang ni nai the. Mei ki thu training ho is a continuous process ni, sibai sw bam san thu. Basic training luai lam ta luai the twm khe. Every new, nang khang assignment ni, kumna ta posting ta nimei ganv pum hei kumna training, adapt swna kaganv tuang ni bai bai ding la. Kaganv thay la ni training kathan kathan tuang the. Ni ta kumna training ho ongoing process kumna tat kai bam tuang hei sibai tuang kha thu. Mpeyna khat thuanc ku the kumna, adventurous ni swsi khang the twm thei ni. Mei guayna khang ni na tuang journey ram ge thei military kha khou gutmei tuang training experience ni, niu commandment pang ni katina si ni kum, tiilou khang ta mpeyna khat thuanc ku the. Mi khou hei, tau sir rui sa kam ta kumna mei guayna tuang typically mei guayna kakhat ni thu officer ta tau samei kumna ni. Phey saumei na ganv sukmei ram gate latmei ram guayna kum mansei ganv khat rui kum sw bam nimei tuang perspective khou ta mei guayna kumna gay hei na. Hei ta ni tin khang ma sa thalam tan thuanc ku the kumna, nangniw hei zu ryanralou kanmei ta rui na any situation khou lou sning ni hung confidence ta ni ni kum tina khang hei twm ta ni lwm gay e. Kumna khat, typical swmei na thalou nimei rui na tau hei zu kum, tau ni gaysi ni salou kan the mit ke sa tak makmei kanganv ra nai hei na ni kalung khou ta kum zaeng rui na tabui sipai tuang lam khou aniu commandment khou explain sw kung liangmei khat nai sa bam si gan ta makmei kummei ni. Kummei, ram ge tha kum pang pang mansei rui than rap twm ganv sa kungmei kummei. Job responsibility sa kungmei twmei, twmei thu rang khat de sibai tuang taanv ho aniu hei, sek thu operational na gay tuang ni, kumna operational tuang pang thu highly classified twlou khou ni, kumna tha kumhmei tuang ni na gay the. Kum tina kumhmei tuang khou ta de, aniu ki ho, aniu ho intelligence khou si ho ram ge ni, intelligence khou tu e tu sibai puan si piu dat mak khe ni, civil deal swna kumna ta bam gay tuang de. Kumhmei tuang na hei kumna sibai tuang khou kumna sa nuhmei sin de ni. Ram kung hangmei tuang mei ge ki thu sibai twmei hei, public ta kandih khou ireng pat tha control sw khang twmei tuang di na ni. Niu kandih ta sw kasimei tuang element bang ta control swna, kadai sina with arms ni, tamei khoulai sina sw bam pang ti hei control sw khang twmei tuang de sibai tuang motive hei kumna kandihmei ta ngaeklou khang twmei tuang motive de. Kum thena, agi sa simei twmei baihmei guay ho kumna sa bang, public le kumna interaction sw bam gay de niw khou sa e tei, Assam Rifles ni bam gay the, niw CRPF ni the, civil public pang ta interaction sw nina kumna kauna ni sw de kumna ge naimei tuang developmental project ni kumna takaina kumna sw bam gay de. Kamei ki thu simei twmei thu baihmei thu, tidum mak ge ki operational ni. Sw khoulai sina kumna, mansei kaphiam tana tabuina twmei tuang issue pang khou tana de la sa simei twmei kiu ni. Baihmei tuang ho kumna as a part of administration, as a part of government ding la, guayna hei. Ni civil mansei sin de, sibai bam guay ni public khara guang tuang di na ni kapaeng khara guang tuang na mi na. Kumna cham ra de ki thu operational areas pang tuang tu ni. Pang a kumna sa simei the. Hei ta ra de, ki baihmei thu cham ra di the. Thuanc ku the. Kummei tha, tahan kai ta khat na sir tuang result declaration day kum tan tina share lou po. Khwan sang si guangmei tuang expression ram ge tha tabui thiang rui result ta phang kan tuang selection tuang. Tha, che kummei ni guang ra tu ni ni calling letter kummei kum ta tina khat salou experience. Guang de. Exam hei Aniu thu sa e thei Ravguangc ni nzianlou tingkhun the. Kumna sangaymei twna ni chaklou ni the. Meic guayna kumna thau nina karamh ma ni sw bam gay e. Mei ki thu kumna phang tawmei twmei hei mei san gay e. Kalam ki thu aniu exam thaumei kum tei seat ni rau tuang. All India khou 123 seats na dina. Khoutei ST khang ta ST guan ruh daw sinlou tang makmei tuang exam mi na. Ta CRPF khou thu ST ni guan nai na de loumei. Kumna khat de kumna pam khou ta makhang neihloumei tuang thu kumna nai the kalam ki thu aniu gazetted officer khat sw puni the twmei tuang ni. Aniu officer khat swmei tuang nai ding la. Kumna star kathumh nai puni the twmei tuang e kuan na decoration swna nai ding la. Ta bam nimei tuang khan ta kumna panam khang neihlou haklou e kum twna sa sabang kumna bank tu ni thau pare ki thu forgo swloumei tuang ti. Kummei tuang bang ta nai the aniu sw nimei tuang ning ta nai ding la. Ai sw sai pang pang a sumei tuang field khou ta aniu ni gu ni tuang. Ram kiu unknown field khou ta ni aniu ni explore sw nimei tuang lungning ni nai na kumna gu pi tuang the. Kumna guna training hei kumna sw suang ngam makmei ni gay si kumna nailou nai de. Kumna suang ngam nga taanv kam ni nai, sw suang ngam nga tingkum kanei kathumh ma ta kai bammei na gay e. Aniu hei Ravguangc zauzian paan ramna training ni tingkum khat ma khou rap tu kumna ganv chana lui pat the. Tei pam ganv khou apui pu tu ni kau khou re aniu tuang peeping ceremony twna sa e. Training sw bam ganv khou aniu khang hei star khat na khang ma ti e. Kumna pass out sw rap tu khou tu rui na hei star kathumhmei kumna thialou ta tuang e aniu pui pu bang ta invite sw e. Pui pu guang tang ngam tim gay tha, sibai tuang meic daihmei ni tuang senior pang rui na ni. Ni e mei tuang rank hei kumna thialou ra ra tuang the. Kumna neihlou, meic guayna neih dau neihlou gay hi ta. Tam ki officer khat swna, gazetted officer khat swna, pat timei thu ni UPSC ra conduct swmei exam the, president tuang order khou rui na appoint swmei tuang exam, officer post khat ding la. Kum tina kakhunmei thu meic guayna neihlou ngam de. Hei lam ta ho, neihlou the twna sa ni khwan di the. Ki thu aniu tuang sa bang kumna civil service khou pat ti ta thu neihlou ran nim tuang ni nai bang khwan e hei ta ho kaniw lungning khou nai the ni. Aniu khou ni kumna rara thaning pat de, civil service pat thani gay tuang ning da twmei tuang pat de ki thu. Ravguangc rui ningmei di hei kakhang kakhang mansei twmei thu, meic ningmei ta ni guang tang ngam pari bam tu ra mei katuang katuang life ni, journey ta kumna bye bye de, katuang life purpose ta bye bye hei na ni. Aniu pam khou ta kumna ani neihlou the, kakhun guay ni neihlou the kumna, tau phau kumna gayna ta kai bam the twmei ta kumna salou ni pi tuang the kumna, san gayna ni pat tuang the. Kumna nzianloumei tuang khou ta kanganv nai the aniu tuang para sw, officer sw rey bammei, IRS sw bammei pou Timothy ni the, tau Guwahati khou mei tan tan bammei, kummei guay rui aniu ta guide swlou e. Kumna parey bammei military officer pang, kumna the aniu tuang babaihmei senior pang na gay e. Hei pang rui na guide ni swna swlou the, kumna swloumei paan na kumna taanv hei taanv tawna bam tuang the twna masalou ni pi tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna meic guayna neihla bam tuang the hei kiu ho kum lana, civil service ta ni katuang katuang role ramh ta katuang purpose ta baihna khang hei ta ning e ni mei mansei khat ta kawloumei ta. Kum lana aniu quotation kaniw khatni chu bam ta aniu tingkauh tuang star naimei suang ho, mei tuang shoulder kha star naimei rui ni rit ran e twna sa bammei ta ni. Hei ha mpeyna kha gay hak the twna ni kumna salou ni the. Tau nai tuang kaganv ni gay si ta kam zang rui na hei service lam ta ni mbuna ni thayna ni bam ni the kummei tiki, personal mai tuang gu dana tau hei sa rui sa kam ta kumna suti bam ni anytime kaw guang tho ta rap khang de hei na ni active service khat chum zang rui. Kum zang rui na personal ramh ta family ni naina tau ho lung the kum khou, balance swmei ta kum bo twm ta. Ramh ge ta hei fully prepared swna hei khang priority lou kan dim ho ni tuang family khang ta ho affect sw bo twm ni katina kha share lou khang po. Meic guayna tuang panty khou sa e tu thu family life, normal family life swmei thu kumna husband and wife katuang children bang kumna bam chamna bammei ta, aniu ho family hei ta khan rap tu hei ta family di hei. Mei ki thu sibai tuang life khou thu hei tuang family life ta ni kumna nai bam sina ho. Ka duty thei lay na sacrifice tei sa bam ta hei. Kum tina army kaniw khou thu sibai pang khou tingkum ruhna pung, ruhna sanei taanv e tha kum tina taanv ni tei taanv taanv ra ni. Kaniw khang option ti ra tuang hei na. Nangniw voluntary retirement louna VRS louna ma kai ta dana bam de ho twmei tuang kaniw ni. Kaniw khang option ti e. Kumna aniw khou rui na thu kummei tuang option thu mak ge. Tingkum sui tang e tha kumna 2004 khou join swm pang thu pension ni pang dana taanv taanv bam ni na e. Ki family life khou thu ta sa bam kumna aniu chang chang sa e ta thu aniu kam bang ni mak khe, family life khou thu struggle se khou nai he. Aniu ai tingkum khou 60 to 80 days kumna chuti kumna nai. Naimei khou ta heipu lungc khou ta rui na physically kai family le bam chammei ho ni tingkum hei chu daw ta kumna gay thang bam tuang the. Posting kabam gaymei mei city khou operational area ramhmei khou ni. Aniu posting ta bammei num ngau khou ta bam ngai tina. Thank you. Network, phone network ni mak ge, chaeng ni gay ri si mak ge ni. Bam hom mata gay tuang the. Kashmir khou bammei ta Kashmir khou ai militancy problem nai ni. Kumna ta bun kuammei ai bam lam ganv ta bun kuammei kaniw tuang stone pelting tuang issue nai tu khou ta family kaniw hang duang ta simei bam pang dina si. Kum tina duang ta bam nuh sina family thu ganv khou thu duang ta mak khe. Kummei ke thu mei tuang better half gaymei naina twlou khou kumna ta mpu mpu gaymei naina twlou khou kumna khun hei kalam ke thu two way di the kum tina. Mei now gaymei naimei paan rui na ni kumna gayna aniu kai bam sui rina bam mak khwan sini family hei thu kumna normal swna bam cham tan tan bam mak khwan sini tau phau thu issue maeng kumna ta kai bam e. Kummei ke thu hei thu atuang personal life the. Ki sibai pang tuang panty khou kung si sina ho riu bammei na gay bam cham gay ti mak nga ni. Family tuang issue kumna naimei sek wan sek khou kumna nai ra phe gaymei gay ki thu ni. Bam cham tan tan ti mak nga. Hei tuang struggle sek tu thu sibai tuang panty ti thena hei ta thu kumna nai ra di the hei ta thu aniu rui na kalai ni, ni ti kalai da ngam khe ni government tuang hei ta thu policy di hei na ni. Maguayna khang kai ni siam ma ho kem khou tu ti bam na ngam mak ning la. Bam timei thu kabam kabam kumna quarters kumna nai bam ni nai de, kumna family ni kumna bam ngai de ki thu maguayna khang si thu hei tuang facility tei ni niw avail sw ngam mak khe. Kumna katuang katuang opinion kumna ta katuang choices theilayna kakai kai katuang katuang city khou ta kumna family kumna ti bam ma bam gay tuang the allowance kumna se kumna house rent allowance tabui bui kumna ti timei thu family support swmei thu kungmei tuang hom mak ge ki thu physically bam kariumei ganv ta thu sibai sw timei zaeng rui na rau thu rau mai the hei tuang struggle sek tu thu nai the. Kummei thu sipai swmei puna ramhmei family ni hei mentally ready swmei kham the lungning daihmei kagi nai khang the twmei ta ni kumna laa tawlou the. Kumna mpeyna kha thunc ku the ma'am ta ni kumna sir rui na ta nimei zu ta taanv ngam nuh khang kumna lungning daihna kaikhunhmei tuang responsibility guay ta ho phungc chuyna phungclou twna gayna ta bam khang the twmei ta ni kumna salou ni the. Kummei tha taw active service kumna khat kumna thalou da nimei rui na taw sir kaniw tuang duty order kumna gay he ni, ni kumna aniu sam ma zau e tu tha kum ganv khou aniu tuang baihmei nang rui ta ni ni taanzih ni ka hei ta kumna taanmei gay na kum zaeng rui na hei besides profession ka ho nang tuang hobbies ram ge tha nang tuang passion kummei ni kumna tha tina share lou po. Nang rana ryanra si guangmei ganv khou kaikhunc ni bam ma tu tha bithi khou nang kumna san cha nang rana nang ta tina energize sa dammei kummei ni kasa ni salou po. Hei thu aniu hobby tu e tu thu starting khou kumna salou rey nimei tuang nai the. Starting aniu alauna bam khou rui na tingkum ruh tang ni tang ma ni tu bam ganv khou rui na aniu music khou thu interest naina kumna sw guang e kumna lu ni kumna school, high school bam daw ni kumna lu ndauhna kumna lu swanna Sunday school khou ni kumna competition kaniw kazauh. Kumna hobby ta thu kumna nai e. Kum Delhi khou da khou ni kumna any social activity kazauh gaymei de. Aniu tuang batchmate pang kumna the tum idau ta Delhi bam chamlou pang thay pang nai khou ni ta any social activity khou ta gaymei khat di na se. Freshers meet nai tabui nai ta the ni kazauhna kumna ta bammei pu khat mei de kumna tuang hobby thu music twna thu kumna nai the. Kumna aniu rui na music khou ta kumna lu khat ni aniu rui compose louna YouTube khou ni upload swloumei lu ni nai e. Kumna khat thu kumna upload swloumei nai the. Kumna hei ta atuang hobby hei tu ho lifelong hobby ding la. Kumna music the kumna tau hei. Sibai khou dam ganv khou hei kabam kathui niw music khou ta bam nuh mak tuang ni kem num. Chu ri ri bam khou na tau ta bam nuh mak tuang ni kumna facility ni mak tu khou ta. Kumna sibai sw dam ganv khou thu sibai twmei thu niw kinmei pang tu lou khou ni. Khan sung na daumei ni kanganv nai de ki kinmei pang ni kanganv nai da tu timei thu. Niw hei games and sports ho ni. Kumna gayna kumna kaganv niw tuang mental refreshment ni. Recovery kaniw khang ta kumna niw physical fitness khang ni kariu he. Kumna game mei gayna plu be badminton kamei kumna gayna plu be ganv space rau tu ki ho. Niw kaguayna fitness ni physical activity ta sw dat nuh ta tim ho badminton kaniw kumna plu ma kumna aniw nai ding la hobby swna ni. Kumna gayna sw the. Mpeyna kha thungc ku the. Mi tha, sir khou rapid question kasama thala ni hei ho kakhat ram manga kum ning ningmei ta na kha kumna dalou puni. Aram Tamenglong khou bam bam ma nang tuang posting bam ta tei nani ta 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 dana han guang drap tuang ganv khou first thing nang tabui sw ni ling bo. Kumna tha tu nimei kummei ni sa nu de. Ta nimei ni nu, tu nimei. Ta ho sam ma sa e tu thu. Family ni nai ta tim ho ni. Ni guang damei tu city guangmei twmei hei tau. Alau dau tuang khwan e thumei pammei ta ni, ni riu nimei tuang nai he, kei tei ho family tei ho nai ta tim ho, mi na ni kanei nai the kum timei thu. City guang rap twmei mi na ta kumna riuna nai ding la family le kumna family time spend sw nimei tuang nai the kalam ki thu. Niw family ta riu rau ding la. Tina gay thang hei tuang khou tei family khang kaganv tii pat dalou khou twmei tuang mentality ta gaymei the. Mpam ta ni kumna riu ta de, kandih khou lungmei thei layna. Mpammei ta kumna pagaylou bam ma ni. Mpammei khang ni niw kaganv tii pagaymei kumna tii gay si kumna tii patmei de. I ho main tu khou ni priority ta ho family khang twmei tuang city guang kan e tu e ta ho. Kumna nai the. Mi tha, if you had to describe the life of an assistant commandant in just three words, ta tha bibi la tha la ni bo. Three words tu e ta thu. Life of an assistant commandant ni. Responsibility ni. E tang welfare. Kalam ki thu sibai pang niw assistant commandant twmei company khat masai pha khat daw ta kumna zauc bam tuang de hei na ni. E ta welfare kaniw kumna zauc the, welfare responsibility nai the, ops kaniw khang. Ops kumna ka the bam adam duty guay tam nai the. Sibai pang khang welfare kaniw kumna zauc nai the. Kanei ni responsibility, welfare. Thumhmei rui na dutiful ni. Example, role model khat swna ni. Mei hei kathumh hei salou ni. Okay. Nta early morning training or late night study? Hei nai kha choose sw tha. Okay. Early morning. Okay. Your biggest motivation during preparation? Biggest motivation. Officer khat sw ne twmei tuang ni. Aniu khou will power twlou khou ni. Khat naimei ta ra di he. Okay. Motivation twmei ho ni. Baihmei ti tu ram gay hei ai ra ni de. Khat ram mang khat thu ai ra ni de twmei tuang tabui bui sw, tabui bui sw bam sina twmei tuang. Khou ta kumna guaymei ta ra di ta motivation ho ni. Okay. Baihmei ti tu ram khe. A place in India you love serving in? Tau tuang experience lung khou e ni. Okay. Serving twmei nungailoumei bam nganv nai chau. Chhattisgarh ni, Chhattisgarh khou ai ren ni ryanra liang, nung ni nungai liang twlou he. Okay. A habit that help you succeed? A habit ni. Habit thu khat di chau. Lairik pau ranna pau ngammei tuang ni. Hei ta ra khou ni chau. Okay. Hills of Tamenglong or big city life? Okay. Aniu ho tau thu big city ni kumna kai nganv kabam kai nganv ruan ta he kumna khang gay si de twna ning e ki thu aniu ho churi rina ni. Aniu Tamenglong town kum ya aniu khang swn ho nungai e. Kumna baih thang lung ta khang ni plan le ke ta. Okay. Hill city ni, hill life aniu khang nungai, aniu tribal minute ni thaymei ke aniu khang ni. Hei ta gay hak hei kalam ho niu tuang officers guay mainland ta ngam tim ho niu development ta rau na ni. Mi tha, khamhmei swna hei one quality every officer must have. Officer khat swna nai nimei quality thu khat ra di hei confidence ni. Confidence nai kan e thu baihmei thu kumna guang ra puni di hei attitude, confidence swmei tuang attitude khat nai kan e tu e ta ni. Kalam ki thu officer twmei hei nang meic rammei suang hei hian tap tap e twmei tuang ni ra mak ge ki thu select lou tuang ning la. Public ta serve sw khang kumna tha aniu tuang uniform service khou tu e tu ho, mei tuang mei bang khou bam pang ta ni. Kumna thu confidence nai e tu ho, confidence naimei pu thei ta lai ni lai ta gay tuang ni. Confidence bang at pa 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 guay bammei thei tu ho, swbai pang ni lai ta si ni. Confidence naina kaniw ta zay thaymei khou tei kumna nai ra di the ta kumna salou ni the. Mpeyna kha thuanc ku the sir na daw chui ndauhlou the. Kummei ta last remarks na ni. Aniu Tamenglong khou na ram khe aniu ta youths pang, young youths pang hei sir kummei officers ta mpeyna kha look up swna bam tuang the, kaniw ni sw nina bam gay tuang the kum zaeng rui na last message na bi lat kaniw ta advice salou ni nuh e, nang rui salou nimei ni message kum salou po. Atuang message swna samna salou nimei thu, time is precious. Ma piu chuina piu tho twmei ta ra di the. Kandih khou mansei khat swna lungc pat timei thu, society khou lungc timei thu, aniu kaguayna engage swmei tuang nai e. Bai nzatmei theimei hu thangc rui na ni. Sina ho, katuang katuang field khou tei sibai sw ni the ni, mak ge thei career khou, nabaihmei musician sw ni the ni, artist khat sw ni the ni, engineer sw ni, scientist khat sw ni the ni. Khou ta ai thaymei pang guay, officer guay hei kumna music ni kumna swan mak ngai di ne. Social life ni ta chui hak bang ngai de. Ravkai ni khou chui hak bang ngai tuang ni. Officer pang a kumna kai na kakunna dummei zau hu pai bammei ni nai khwan de. Mak ge twna hou ni guang sa khang thay mak ge. Ki thu kaganv piu chuina time, procrastination sw mak nga. Kaganv ta piu chuina piu tho ni tuang. Ni rui khai timik pum. Rakhang ki exam thau bam pang kadai swna salou ta nimei ho timik pum hei at least 4 to 5 hours le thuan, 1.5, 2 hours kat pat tho tingzin, 2 hours kat pat tho, kat patna kumna piu chuina piu tho babaihmei kani mtan bam do. Hei khang sung gay nin ti pat ngam the ni gay ran the. Ki thu minimum hei na sin sw e ta tho, aram chaklou khou tho, thau thau puni kumna success kamei ningmei tei guang tang nuh de twna kumna salou ni the. Thuanc ku the. Mpeyna kha thuanc ku the. Sir rui na ni daw chuina dawloumei ni kumna details ni gaysi ni aniu thay makmei nunc khang ni ravchuina raloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Kumna kinglouna bam gaymei kaguayna khang ta ni kanganv mak nga thuanc ku the. Asei tuang thu hei khou rui nganlou the. Next khou rui mei guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the. Thank you. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.